Baibal ca kaa thimmi hmun khat ah ka rak rel ka ti lawng si lai. Ka rak Johan Thawngṭha a ngan pakul a hme 28 le 29 kha si lai. Johan Thawngṭha ngan pakul a hme 28 le 29. Thomas nih cun ka Bawipa le ka Pathian tiah a ti. Jesuh nih cun na ka hmuh caah na ka zumh sihmanhsehlaw keimah hmu loin a ka zummi hna caah cun lunglawmh awk a va si dah tiah a ti. Cathiang kan relmi Pathian nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Atu he kum li kum i thawh ṭhan zing ka rak i pumh hi ka voi khatnak si. Thawngṭha thim nan ka thiah ca ka lawm tuk. Zarhpi chun i thawngṭha chim hi kan hei chim pah tawnmi a si i sihmanhsehlaw hi bantuk kum khat a voi khat te lawng kan hmanmi caan i thawngṭha chim tin hi a sunglawi khun ah ka ruah i a ka thiahtu kan nu le nan cungah ka lawm i caan ṭha le damnak petu Pathian cung zongah ka lawm ti kha hun chim ka duh. Thaithawh dangh ve ding kan si caah thaithawh hi pariat hrawng lo ahcun ai awk ṭha lo. E nizan ti ni kha Sia David nih a chimmi nazi pakhat hrawng bak chimmi a sau ko ai ka ti. Nihin hi nazi pakhat hrawng bak chim ve dawh ka si tu hi. Zeicahtiah thaithawh voi kha si keimah lawng hi caan hmang ding ka si cang i ka chim duhmi cu a donghnak hla le mei lawng kha si cang caah sau deuh ka hman sual zong si le nan ka ngaihthiam lai ti kha hun chim ka duh. A tawite ka hman cu kaa tim ko nain ka bia sau kho. Nuhrin fa nih kan ṭih bikmi cu thihnak hi si. Thihnak in minung nih hin kan ṭih deuhmi a um lo. Keimah zong nih hin pastor ka si nain vawlei nih a kan pekmi harnak ka ṭih bikmi thihnak bak si ko. Cu keimah ka thih le ka fak lai tinak nakin hringtu nu le pa nih cun kan kaltak hna hnga dingmi kan fale khi ruah ruangah thihnak hi kan ṭih deuh. Kan ṭih cio cio maw? Thih zong cu pumpak sa kan ṭih ko nain kan ṭih deuhmi cu kan kaltak dingmi kan nupi le kan fale ca khin si. Ahohmanh nih thihnak ka ṭih lo ti hi cu a um lai lo. A ruang pakhat khat ruangah an ṭih dih ko lai. Kan hnulei ah ca ka relmi cu Breen Brown timi nu nih ca a ṭial i bei ralṭhat kan timi hi ṭihnak ngeih lo bak khi si lo ti. Minung fa sim nih kan ṭihnak cu kan ngei dih. Sihmanhsehlaw mah cu ṭihnak cu zeitindah kan leh, zeitindah kan kalpi, kan nun nunpi timi tu ah khin ralṭhatnak cu a um ai ti si. Cun ṭihnak timi ha paoh nih kan ngeih dih i biaknak dang tampi vawlei cung an um i a ngan deuhmi hi Buddha te hna, Buddhist te hna, Buddhism te, mah cun Hinduism te, cun Muslim hei ti bantuk te hna hi an si. Sihmanhsehlaw thihnak kongah kan zumh ning hi la thih hnu nunnak kongah kan zumh ning kha aa dang ngai hna. Zei ruangah dah US kan phak hnu ah hin Christmas tu hi hlunglai tin kan tuah i thawh ṭhan hi a phung men kan kalpi hnga ti hi ka ruat tawn. A ruang cu a ngai ngai ti ahcun Jesuh Khrih a chuak ti kha thawngṭha si tuk, thawngṭha ngan tuk si ve ko bu ah Jesuh a tho ṭhan ti hi Khrihfa kan zumhnak ahcun a biapi takmi a muru Jesuh Khrih nih vawlei ah a rat hnawhmi a mission a donghnak tlam a tlinnak a si i hi ni hi kan sunhlawih deuh tuk awk a si. Lai lei ah khan cun a tluk bak in kan tuah cu mu. Kan ngakchia lo philh khawh lomi cu Christmas zan vah lawng lo, thawhṭhan zan zong kan vak. Dah mei khi dah dah kan ti, dah mei si lo khi cawi mipi khin theih ko khuate lei cu avai mei far nak in kan ti electric cu kan rak ngei kho lo i ma khi khi sunglawi bi kan ruah i khi dah pi khi he kan rak chem pah pakhat nih liang ah an put i kan rak vak i zan khuadei cun inn a ṭin ti loin biakinn ah kan vun i tong ta i ma khan tlang ah kan kai. Zeitin nan hman cio cu ka thei lo. Tlang ah kan kai, tlang ah ngakchia pawl kan tam khawh ning he meifar kung tang ah laklung cu meifar tam kho le laklung a ṭhangmi cu ka si, ka cu laklung ti ah nan ka ruahmi cu ka si mu. Vai kan rak dei ma kha kan it lo. Mah cun khuadei hlan ah khin pumhnak kan rak ngei cu din cun kan rak ti ni ih ti loin chun nitlak caan kan hmang ṭhan nuam tein. US ahcun kan hmang ti lo. A ngaingai ti ahcun thawhṭhan hi kan ca sullam a ngei deuhmi a si Christmas nak hmanh in. Kum thong hnih a luan cang. Zei ruang ah dah mi hi thawhṭhan hi kan tuah? Zei ruang ah dah thawhṭhan hi kan lawmh? Tradition a si caah ma si, phung ning in kan kalpi lengmang caah ma si, zei ruang caah siseh dah kan lawmh Christmas zong ni sunglawi kan tim hna, zei ruang dah kan caah sunlawi siseh ti zong hi ahohmanh nih ruat sasai lo in kan tuah caan hi a tampi sihmanhsehlaw ruah satmat ahcun Jesuh Khrih thihnak in a thawh ṭhan cu kan caah hin a sunglawi bikmi hi nakin a sunglawi deuhmi thawngṭha hi Khrihfa mi hna kan caah um lo. Zeicahtiah vawlei nih a kan pekmi harnak lakah a ngan bikmi minung fa nih phisin khawh lomi Jesuh Khrih nih a kan teipiakmi la caan a si. Kum zeimawzat chung Jesuh Khrih a zul i Jesuh Khrih nih he tiah bia a ruah lengmang hna i thawngṭha a chim lengmang hna i a thih lainak le a thawh ṭhan lainak kong a chimh lengmang mi hna a zultu pawl nih a tho ṭhan ti kha an zumh khawh lonak kong kha nihin ah hin a vei a tam deuh in hun chim ka hun i timh mi si. An zum kho lo, a mak ngai. Kan nih pawl nih tahchunhnak ZBC member chungah hin a vai a thawh zong a va tho ṭhan men ko lai, a thawh zong a va tho ṭhan lo men ko lai, aho hmanh nih kan hngal lo tiah a ruatmi khi lungchung ten kan chim lo cu um ziar hmanh usalaw a ning deuh. Sihmanhsehlaw a hram bak a um i ka thi lai ni thum hnu ah ka tho ṭhan lai tiah a chimh lengmang ko mi hna a zultu nih an zumh khawh lomi hi a mak ngai. Sihmanhsehlaw khat lei ah vun ruah tikah aw minung an si i thihnak in a tho ṭhan ti cu ahohmanh nih an rak hmuh bal lo tikah a si ngaingai tak hnga maw timi biahalnak he Jesuh Khrih a tho ṭhan taktak te hnga maw ti an rak hngah bia zong khi a si lai. Sihmanhsehlaw cu nak in cun a zualmi cu an hmuh hnu zongah an zum kho sai lo ti kha kan Bible ca kan hmuhmi si. A tho ṭhan taktak lai ti hi a zultu hna nih an rak zum lo. A pakhatnak nu pawl sinah a lang cu mu Luka thawngṭha a ngan 24 a hme pakua an 12 thlan ah an va kal. Atu ah hla kan remhmi kha si. Vanmi nih a tho cang, zei ruang dah a thimi lakah a nungmi cu nan kawl tiah an rak ti hna, an rak chimh hna tikah an i lawm tuk i Jesuh Khrih a zul lomi nu pawl nih an zumh cu lawmnak an khat an kal cu thawngṭha cu zultu hna sinah an va chim. Bible nih a ṭial ning ahcun nu pawl i chimmi bia cu an zum lo ti si. Vai ah nu duhdanhnak le nu hi vai ah zei kan ti le nu bian bia tlu hlah hi ti bantuk lai phungthluk zong kan ngaih mi mu khi bantuk lungput zong khi an va ngeih pi pah ve cang san vai ah Bible ning ahcun nu nih chimmi bia cu pakpalawng ah an ruai an zum hna lo ti bak kha si ko. Jesuh Khrih zong nih a chimh cia hna. Nu zong nih an va kal. A tho cang vanmi nih cutin an kan ti tiah lunglawm tuk in an va chim sihmanhsehlaw an zum hna ma zum hna hlah. A pahnihnak Clopas le Mary timi hi nuva an si. Vei ah Bible nih a ṭial ning ah mu Emmaus khua lei ah ni zan zarhteni bantuk ah khan an kal he ti an i ruah lio ah thlan chungah Jesuh a tho cang a um ti lo te nu pawl nih an chimhmi hna kha anmah zong nih zum huaha ve lo in khuaruahhar ngai in an i ruah lo. Jesuh cu an sinah a va lang, bia an i ruah, a donghnak ah Jesuh si kha an hngalh. Jesuh nih khan a theihter hna. Emmaus khua lei ah kal ah kal thai lo in an kir ṭhan i zultu cu an va chimh hna. An zum hlei maw, zum hlei hlah, Jesuh Khrih bak an tonnak kong kha an va chimh hna i an zum hlei lo. Cu kong an i ruah lengmang lio ahcun amah Jesuh mak kha an lak ahcun a rak lang i a kut le ke kha tonghter hna. Ka tawng u, zei ruangah dah khuaruahhar nan um, lung awṭawm in nan um? Keimah ka si ko. Mithla nih cun tisa a ngei maw? Muthla ka si lo hi, ka kut hi ka tawng u, ka ke hi ka tawng ngat u. Keimah ka si ko ti kha a chimh hna. A mak tuk mi cu cu zong ahcun an zum kho ngaingai rih lo tiah Baibal nih a ti. Jesuh Khrih nih a donghnak ahcun ei awk zeital nan ngei maw tiah al hna cu mu. Ei awk zeital nan ngei maw tiah al hna i nga em ciami kha an pek. A ei Jesuh nih. Hi pei ka rak nun lio ah ka rak in chik kan vei ah ah ka nun lio ah ti tikah mu a thih hlan i vailam an tah hlan i ka rak in chimh lengmang mi hna cu hihi pei a si cu. Ka thi lai, ni thum hnu ka tho ṭhan te lai tiah ka rak in ti lengmang hna cu atu hi pei si cu tiah a ti hna i Jesuh Khrih nih cun leng ah chuahpi hna, tlang kaipi hna, thluachuah a pek hna, an hmuh hmaan tiah van ah kai. Cu hnu lawnglawng ah cun, cu hnu lawnglawng ah cun a zultu nih an zumh. An sin i an Jesuh Khrih an sin a rak i lang ṭhan hlah seh law, Jesuh Khrih hi an sin a rak i lang ṭhan hlah seh law, nihin ni tiang hi Khrihfa mi hna nih hin Jesuh Khrih tho ṭhan ti hi kan zum lai tiah ka ruat lo. Cun Khrihfa biaknak timi zong hi a um hnga maw ti hi ka ruat. Minung khuaruahnak in thihnak in thawh ṭhan timi cu a si kho bak lo. Mi caah hin zumh a har, nuhrin fa caah hin zumh a har ti hi Jesuh Khrih nih hin rak hngalh tuk dawh a si. A chimh lengmang ko hna bu ah an sinah kaa langh lo i ka tawng u, ka zoh u tiah ka ti hna lo si si ahcun an ka zum kho lai lo i thawngṭha an ca sullam ngei lai lo ti a ruah caah voi thum kheng te an sinah aa langh ti kha Bible ah kan hmuh. Aa langh hlan cu Jesuh Khrih hi a thi cang. Kan sinah um ti lo. Kan ruah ning bantuk si ti lo ti bak kha an thinlung chungah a um si. Johan thawngṭha a ngan 20 a hme 19 kan hmuhmi cu ṭihnak in Jesuh Khrih nih a kaltak hna hnu ah, a thih hnu ai ti ko si. Ngakṭah bang a zultu pawl kha ṭihnak in an khat. Judah upa pawl kha an ṭih hna caah inn chungah an i pum i innka an i hrenh khumh ti si. Riangvai ngai. E kan zulhmi hi Jesuh Khrih hi kan ruah ning bantuk a si ti lo ti kha an thinlung chung rak um dawh si. A fiang deuh rih ngaimi cu vai Clopas le Mary Emmaus khua lei an kal i Jesuh Khrih he an i ton, an i tong i a vai Jesuh Khrih zei bia dan ruah len ko ti al na khan an lehmi cu Tunai te Jerusalem khua i thil a cangmi hi Jerusalem khua chung i a ummi ah nangmah lawng hi maw a hngal lomi na si hnga tiah an hal. Cun Jesuh nih cun zei hen dah tiah a hal hna. Nazareth khuami Jesuh cung i a tlungmi thil cu hen ta tiah a leh hna. Hi an timi cu hi pa cu profet a si ti an ti. Messiah a si ti an ti lo. Hi pa cu profet a si i Pathian hmai ah mi vialte nih a chimmi le a tuahmi ah hmual ngai ngaimi a si tiah an ruah. Kan tlangbawi upa hna le a kan uktu hna nih thah awkah an chanh i cun vailam ah khan an khenh chih. Ha anmah nih hika zawn ka an lehmi cu kannih nih cun amah cu Israel mi hna a luattertu a si rua lai tiah kan rak i ruahchan. Pakhat an timi cu amah cu prophet a si an ti. Kannih nih cun. I. Israel mi hna luatnak a petu Messiah a si lai tiah kan rak i ruahchan. A sullam cu kan rak i ruahchan nain a si lo ti kha an bia cu si. An thei lo Jesuh Khrih nih thawngṭha hi rak chim zungzal ko hna, a sining hi rak chim hna, Pathian fa ka si ti kha rak chim lengmang ko hna. Zei ruangah dah a zultu hna zong hin an zumh khawh ngaingai hnga lo? Zei ruangah dah Clopas le Mary zong hin an zumh khawh ngaingai hnga lo? Khamhtu a chuak lai, Messiah a chuak lai tiah an rak i ruahchan. Israel pawl nih an rak hngah lengmang. Nihin ni caan tiang zong an caah khamhtu cu an rak i ruahchan bantukin an pupa hna nih an rak chuah bantukin a chuak bal lo. A ruang cu Jesuh Khrih kha a rat tikah a zultu ko ko hna zong nih hin political Messiah uknak lei in maw, ram hruai uknak lei in a kan chanhchuahtu a si lai ti kha kan chim tawn bantukin an rak i ruahchan caah a si. Egypt ram in an rak chuah i khi Kanaan ram lei an rak kal tikah Israel mi ral an rak tuk ning a rak fak, an temtuar ning, an tuanbia ram ngei lo in an rak vahvaihnak kha a rak sau tuk tikah annih nih cun khamhtu a ra lai an ti tikah hin Jesuh Khrih nih Pathian nih a rak i tinh ning le Israel mi hna pawl nih an rak i ruahchan ning cu van le vawlei bantukin aa dang i midang ca cun um rih ko seh, a zultu 12 ca zong aa dang. Maka thawngṭha a ngan 10 a hme 35 a hme a hme 35 45 tiang kan relmi kan hmuhmi cu James le John nih a thli tein Jesuh Khrih sinah an va kal i bai an va hal. Pennak in na rat ṭhan tikah pakhat hi na kehlei ah, pakhat hi na orhlei ah na kan ṭhutter lai tiah an ti cu mu. A cawnpiak lengmang ko hna i a mak ngaimi cu an thei lo. Jesuh Khrih cawnpiak hna an lungfiang lo. Maka kha zultu dang pawl nih an theih tikah an thin hung i anmah lawng cu ma an si lai an ti. Maka kha Jesuh Khrih pennak rat ṭhan tik i sunparnak in zeizong vialte nawlngeihnak a sin i pek a si tikah a kehlei le a orhlei ṭhut cu kan duh cio sin, mah lawng cu ma zultu an si tiah i cuh kalh ding phun khin an ummi Jesuh Khrih nih timi cu mi fapa hi rianṭuan piakmi si awk ka rat ṭung lo, midang rianṭuan piaktu si awk pei ka rat ko cu, midang ca i ka nunnak pek awk a pei ka rat ko cu tiah Maka a ngan 10 chungah Jesuh Khrih nih fiang tein rak chimh cang hna. Ka pennak cu nanmah nih nan ruah ning bantuk hi si lai lo. Hi cu mi vialte ca nunnak pek dingah ka ra, dawtnak, tangdornak, sal sinak lungput he pennak ser dingah ka ra. Ni thum hnu ka tho ṭhan te lai. A chimhmi hna pennak kha Bible ca chung kan Bible ca kan rel tikah fian ngai ding khi si ko nain an fiang lai lo. Zei ruang ca ti ahcun an i seh chihmi cu political messiah, Israel mi hna ralhrang in ral kut in a kan luattertu a si lai ti kha a si. Peter zong lungput zong ah hin um dawh a si. Peter kha Johan thawngṭha a ngan 21 chung kan zoh si ahcun ngataih bak ah a thawh ṭhan ti si cu mu. Jesuh Khrih mah vialte a zulh i zeitik hmanh ah kan kaltak lo Jesuh Khrih nih. Wei, zeikan ti lai, zultu cio cio hmanh ah Jesuh Khrih nih a bochan deuh rua tiah ruahmi si cu mu. Mah pa nih cun Jesuh Khrih thih hnu cun ruahchannak a ngei ti lo. Jesuh Khrih kan sinah um lo, a thi cang, an vui cang i a dih cang. Zeihmanh Jesuh kong ah kan rak i ruahchanmi kha um ti bak lo tiah a ruah i ngatlaih bak ah a thawh ṭhan. Hawi le cheukhat nih an zulh i ngat sur an vorh ṭhan ti cu. Sur an va vorh ṭhan nak ah Jesuh Khrih cu va kal ṭhan i a zul zulh ding i rak auh hna ding bantuk tein khan Jesuh Khrih nih a chawnhbiak ṭhan hna. Cu hnu lawng lawng ah Bai Johan thawngṭha nih a chimnak ah cun. pi cang Jesuh Khrih hi a nung ko hi ta kan sinah um ko hi ta ti kha a fiang ti si cu mu. Zumh an i harh tuk. Minung an si, minung an sinak nih an thluak in an tuak i hitin Jesuh Khrih a pennak cu si lai hi hitin Jesuh Khrih nawl vialte pek a si hnuah a uknak cu hitin a si lai ti an rak ruahmi he aa dan tuk tikah an rak zumh khawh ve lomi kha minung an sinak in mawhchiat awk cu an ṭha dih lo men lai. Zeitluk hmanh in zum hna hlah seh. Ngatlaih zong ahcun vai thawh ṭhan ko hna seh Jesuh Khrih a um ti lo ta a thi cang hi ta tiah kaltak zong cu i tim ko hna seh Jesuh Khrih nih an sinah aa langh ṭhan i thihnak in ka tho ṭhan keimah ka si ko tiah aa langh tik ahcun ṭhawnnak in an khat. Lunglawmhnak in an khat. An i lunglawmhnak cu zei hmanh nih a thleng kho lo. An tha ṭhawnnak zong kha zeihmanh nih a caw kho lo. Jesuh Khrih zulh an duhnak zong kha mei alh in a alh. Ahohmanh nih thlauh khawh ti lo ding tiang in Peter cu a thih tikah Peter cu a thih tikah a tuanbia voinak ah kan hmuhnak ah Kei cu ka bitteling in ka thlai u. Ka bawipa bantukin vailamtah awk hmanh ka tlak lo, ka bitteling ka thlai u tiah a ti cu mu. Sihmanhsehlaw mah pa zong cu caan khat lio ah cun Jesuh Khrih kha a rak hlawt lawng si lo. A thih hnu zong khan Jesuh Khrih kha a zum ti lo foinak chim ahcun ngatlaih ah a thawh ṭhan ko sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a thawh ṭhannak a langhter tikah a theih tikah ṭhawnnak in a khat ṭhan lungṭhawnnak in an khat ṭhan anmah pawl le mithiang pawl hmang in vawleipi ah hin Jesuh Khrih thawngṭha cu a karh ṭhan ti kha Baibal nih fiang tein a kan chimh. Nang le kei kan ca ta thawhṭhannak hi zeidah kan ca sullam a ngeih? Thawhṭhannak hi kan zumh taktak si si ahcun vawlei harnak nih hin ṭihphannak kan pek awk si ti lo. Thihnak zong nih hin a kan ṭhihphaih awk a si ti lo. Harnak zong nih kan fale kong zongah kan khuasaknak kong zongah kan tintuknak kong zongah zei bantuk thil hmanh nih hin launak a kan pek awk si ti lo. Zeicahtiah Jesuh Khrih nih hi kong zong ah hin fiang tein a chim. A dang zongah vawlei nih harnak an pek hna lai sihmanh ti hlah u, ka tei cang tiah fiang tein a kan chimh ko bu ah kan ṭih kan phan lengmang si ahcun thawhṭhannak hi zultu pawl hna bantukin kan zumh lo taktak caan hna a si sual hnga maw? Thawhṭhannak hi kan zum lo taktak sual maw ti hi bia hi keimah keimah zong kaa hal, nanmah le nanmah zong i hal hmanh u. Thawhṭhan hi zeidah chuahpi zeidah chuahpi ti khi tuah chim kaa timhmi a si lo. Ka thawhṭhannak hi kanmah nih tah kan zum tak ma Jesuh Khrih hi a tho ṭhan bak kan zum taktak ma kan zum si ahcun cu nih cun zeitluk in dah ṭhawnnak a kan pek, zeitluk in dah teinak a kan pek. Cu thawngṭha cu kan fale sinah tah kan ro kan vuih kho hna lai maw ti hi i hal usih tu tu zing ah hin ti hi ah nan sinah chim ka duh. Pastor ka si. Nan sinah tete khan bantukin chim ka duh mi cu ka fale khi ah zei kan ti lai, atu tiang ahcun hoi in lo deuh lo hei ti kho ning. Caan tampi cu pastor ka si, keimah zong nih atu a thawngṭha ka chim naten khua ka ruah mi cu thi ning law ti bak khi khua ka ruah ah khin ka lau ko cu. Za dai lei te na hin ka vun i hloh hin aw thi ning law nan si hnga ti ka ruah bak ahcun ka hngelh kho lo caan khi um. Cu bantuk in kan zawtnak nih maw, kan damlonak nih maw, kan chungkhar kan fale kong ah maw, lau lengmang in a kan tuahtu thil hi vawleicung ah hin kan ngei cio men lai. Sihmanhsehlaw a ngaingai ti ahcun Jesuh Khrih nih cu harnak vialte cu a in dih cangmi khi si. Vailam cung a thih lio ah a thihpi dih cangmi si. A lo dih cangmi khi si. Hi pawl hi ṭih ti hlah u, nan ṭih bikmi harnak hi, a fak bikmi hi keimah nih ka in dih cang, ka tei cang. Zeihmanh nih harnak an pek hna a si ti lo. Zeihmanh ṭihphan aw nan ngaih ding a si ti lo ti kha fiang tein a chim lengmang ko bu. Pastor zong nih hin kan ṭih lengmang mi zei ruang dah kan a si? Kan lau lengmang zim zei ruang dah kan lau lengmang? Ningṭi in vawlei ah nunnak kan ruah tikah hmailei kong kan ruah tikah caan tampi lungdong kan um lengmang mi hi zei ruang dah a si? Jesuh Khrih thawhṭhannak thawngṭha hi a khamhnak thawngṭha hi kan zumh taktak lo caah a si rua hlah maw ti hi ka cu ka ruat ko cu i hal dih u law kan zum kho ti cu kan ti ko lai e ka zum lo timi cu cu kan um bak lai lo sihmanhsehlaw cu kan zumhnak cu zeitluk in kan thinlung chungah a nun kan nunnak ah a nung a nun a nung taktak maw ti kha keimah le keimah zong hi caan tampi ka hal zan zan zong zeidah ka chim lai timi aa thleng ṭhan lengmang ka chim dingmi dah keimah nih zeitluk in dah kaa nunpi ti khi keimah lawng kei zong tan caan tampi ka hal Bible ca hi ka rel ka khan chung te ka khin chun ni tlak hi Bible ca hi Luka thawngṭha le Johan thawngṭha hi ka rel e Bawipa na thawh ṭhannak thawngṭha keimah nih kaa nunpi taktak maw ka ti ka mitthli caan caan ah cun a tla ka chim lai tikah keimah nih kaa nunpi khawh lomi hna hi ka chim hna lai maw ti hi nizan cu caan tampi bia ka hal zei ruang dah ka lau lengmang ve zei ruang dah na rianṭuantu ka si na thawngṭha chimtu ka si ti kha keimah zong zahan zan zong tampi bia ka zong i hal hna usih kan zum taktak maw Jesuh Khrih hi cu kan zumhnak cu kan nunnak ah a lang maw kan fale sinah cucu kan vuih kho te hna lai maw ro ah kan chiah kho te hna lai maw ti kha i hel ṭhan hna usih timi kha lawmte thazaang pek kan duhmi hna si. Pathian nih thluachuah pe ko hna seh.